Kan dam cio maw? Tuni ah Samaritan 19 ihsin kan rak lo hmuak nan kut kan lo kai a si. Tuni Samaritan 19 kan vun ti bangtukin ti thuhmai hruai ah hmaisa bik ah hi Samaritan 19 ziangti hna a rung din suak timi te kha hmaisa bik ah ka run tarlang ta duh. Tu kan zaten kan theih cio vek in himi COVID-19 pulnalhnak ruangah hin kanmah Kali Valley siseh cun Lairawn Laitlang kan ti ding a za tein nasa zet in thih le hlohnak kan tuar. Inn tinte deuh thaw in minung kan na riahsiatnak tampi kan tuar i khinah khalah kan ṭap, hinah khalah hin nasa zet in kan thin a kekkuai, kan ṭap, tuarhar kan ti zet. Cutikah hi hinah siama maci in ziangtin si kan i te kan rak tuah thei ve ding, thil talent kan neihmi tete in ziangtin si kan ṭangkhawm thei ve ding tiin in run ko khawm hai tikah hin Samaritan 19 tiin ṭan rak lak ve dingin emergency in himi group te hi kan rak din suak. Cumi si i cumi Samaritan 19 ah cun zo pawl si kan tel ti sile hi siama maci a si i cu hnu ah hinah siama Sangpui a si i cun kei ka si i Singapore ihsin Engte a si i Kale Kalaymyo ihsin siama Hnem Hnem kan si. Cumi pawl cu kan si. A si i tu tuni ah hi siama Sangpui in kan dung naite ti rei lo te ah khan hi COVID-19 natnak hi a rak tuar dah ve. A rak tuar dah ve tikah midang hrangah ziangmi si kan hlawkpi ve ding, ziangmi si an a rak tuarnak i a rak tuahmi ihsin kan ṭhathnempi ve ding timi beiseinak thawn a hmaisa bik ṭum ah hin Siama Sangpui i a tonmi a natnak pawl hmuahhmuah thawn sharing nak in rak nei ding i amah hi counselor a si i thu ṭha ṭha tampi a hlan khal ah kan rak theih cia cio ko ding mi rak sim rero tu le i thinlung lam harhdamnak tam zet mi midang hrang i rak bawm rero tu a si cia zo. Curuang siama hnen ihsin tuiṭum a tuarmi a tonmi thawn pehpar in mipi hnenah ti kan theih ṭulmi tete in run sim dingah ka run lo sawm hmaisa. Lungoi sui mitu rak sim zo vekin thuhmahruai zianghman sim ding ka nei nawn lo. Tu zan lam caan ah hin tu vek i pulnatnak ruangah minung Pathian in nunnak mankhung zet i sunglawi zet i in pekmi nunnak nih tin an liam rero mi hi kan ruah tikah kan ning a hang, kan riah a sia. Cun nunnak timi hi a sunglawi zia hi tio Bible sungah fiang tein in sim. A ruang cu Pathian in amai hmel keng in sersiammi minung kan si ruangah nunnak timi hi man a nei. Cuticun a sunglawi ce. Zo zo khal hi an thih tikah maw kan mitthli tla, kan ning a hang. Curuangah cun hi ra tuahmi si tio. Cun tu ah kei kha tu zarh tlawngkai ni khat ni thok lawng in inn leng ka suak i ni 21 sung inn ah ka um. A ruang cu mitu ah hinah ka nau Suiramin a sim vekin COVID-19 virus ruangah ka na ve i ni 21 sung inn sungah ka ra um. Ka nat hram thok dan isin ka ron lo sim ding a si ahcun a hmaisa bik ah ka tak a sa, cun ka kut ke a na ṭheh, ka taksa a na. Cutikah tulai tlangrai nat ah ka ruat awk i inn hmai ah sekhan ah ka feh. Cun sibawipa in paracetamol i pe i cuticun thil dang si thawng khan ka um. Nain ni thum a si ka dam deuh maw tiah ka dam cuang lo i nili ni ah kha cun ka hnar pit vek in um. Culeng khan ninga ni sin thok khan rim ka thei nawn lo. Oh, cuticun rim ka thei nawn lo ahcun ele kei hi a cang nawn lo tiah keimah le keimah kha ka thei aw. Rim ka theih nawn lo ahcun thawtnak zianghman kha ka thil eimi kha a thlum a al a thak thei nawn loin ka hlo bembem. Cuticun ka um tikah inn ah keimah le ka fanu te lawng kan um i ka fanu thawn kan ihnak kan bang on nawn lo. Ani inn hmai ah it, kei inn sungah ka it. Rawl kan ei tikah khal siseh, ani inn hmai ah ei i kei inn sungah ka ei. Cuticun ka na COVID ka si zo timi ka von fiang awk tikah ziang ka tuah ti len ka rualpi pawl ka phone hai. Zo ka rualpi pawl ti len an ne ta bik i ka tonmi ka rualpi pawl kha phone in ka biak hai. Cun ka hnaṭuannak i ka hnaṭuanpi hmuahhmuah kha phone in ka biak hai. Kha kei hi COVID-19 natnak in an neihmi maw lekhana symptom ka nei the zo, COVID-19 ka si zo, check up ahcun ka feh nawn lo mei ding i curuang ahcun ra i ralring u, ka nat ruangah nan nih tla nan na thei so kho tiah an ne ta bik i ka tonmi ka rualpi le ka hnaṭuanpi pawl kha ka sim thei hai, ralrinnak ka pe hai. Cun keimah cu inn ah. nihra ka um i ka suak thei thlang ding ah ka ruat. Asinain sibawi kan nau pakhat nih ka u COVID-19 natnak na si tikah nihra in a daih lo ni 21 sung na um a ṭul tiah in ti ruangah inn ah ni 21 sung ka um. I cumi sung hmuahhmuah ah ziang vekin kan um ti len mitui ka lo sim vek hai in kan nufa lawng kan um nain kan it tlang lo inn hmai le inn dung ah kan um adang adang dang in cun kan inn mi cu tisa lawng lawng kan inn nitin hi tisa hi kan so i cui tisa hlum cu kan inn cun zing le zan hi tisa te thawn ci te thawn in a zianga ka or hi ka thian fai ringring ka thuah ringring cun a cang thei tawp cun tihang sa kan in ar sahang caw sahang cuticun kan ei i dam thazaang nei ding khan tio ei le inn ah kan duat aw cun a a ka it thil dang kha zong ka tuah nawn lo i oh ka cawl hahdam i i mu thaw ten zan ah tuan ten ka it cun rim ka theih nawn lo hnu kha cun maw cui a mak zia cu taksa le ka taksa na kha ziang um nawn lo a rim thei lo lawng kha ka si cun thawtnak ka thei lo ni hra ni ni hra von kim ah cun rim ka thei sal cun a thawtnak khal kha ka von thei kir sal nain ni 21 tiang na um a ṭul an ti ruangah ka um cu a si i cuticun ka dam nga i tu hi tu tlawngkai ni khat thok khan na ṭuan ah ka feh thok cu a si. Si. Lungawi cu cuti si le cu khami COVID-19 ka si ding ti nangmah le nangmah na rin hlelawk ve ten khan na phet lo i na rualpi pawl kha na sim. Si. Himi hi hitin ka si na sim hai rak ralring ding in na sim ve hai. Si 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 ka sim hai. Tha tuk khami kha ziangah tile COVID-19 kha ṭhenṭhe khat cun thup dingah kan rak ruat ṭheo i kan rak thup ṭheo tikah khan ruah lo pi in midang hnenah khan a va karh sin Si si. Thup dingah kan ruat la si thei cun pakhat ah ti tu ah hin in zohtu duhdawtmi Laimi u le nau pawl sim kan lo duhmi hai cu COVID-19 natnak a thok pek ah hin tlangrai natnak vekin a thok. Cutikah ti hrekkhat cu a kei hi COVID ka si lo ding ka tlangrai nat si ding ti i ti ruah pang sual tla khi um thei. Nain hi tawk hmun i si in thazan ah khal ah sia Dr. Than Bil Luai kan pa in thu a sim le ko ding nan i kan mah i kan ruah dan cu ti kan hmuh dan cu tulai i ziangvek natnak a si khal len na tak a sa deuh zo cun na taksa a na zo na or a na zo ti kha cun ti tlangrai natnak vek men ah ruat lo in maw zamrang thei tawp in ziatin so ka tuah thei dan ding ziatin so ka innsung sang thawn in hi natnak hi ka sawn thei lo dan ding timi hi kan ruah ṭha ding tiah ka ruat sui. Ti aw. Ma le ma khal ziang tin ha ka ralrin ding ziang ha ka tuah ding ta ṭhimnak ah a thei deuh mi kha pan sut sela Si. cu phone tla um ti Si. cu zoh ding tla um hawl Si. ding tla um tikah Si. kan sut sela siar sela khami kha a ṭha tuk si Si. kan theih cio ding ah khan a rak thupi zat mi si si lungawi khami na tuah ten mi na ton te mi te kha in rak sim mi midang hrang khal ah tampi ṭhathnem ding ka zum. Kan theih duh ben mi a um khal a si le hi siama hnen ah tla khami natnak thawn pehpar ro in ti kan rak sut bet sal thei himi page sung ihsin tla kan rak sut bet sal thei tampi kan bawmawk thei mi a um ahcun bawmawk ding hi kan tum mi a si. Si i siama cuti a si le a pe lawlaw in ti ziangtin ha mipi in kan ralrinnak ding ti a si vekin bengvarnak in kan nun humhimnak maw ziangtin ha a thupit dan zia timi te kha in run rel pe sak ci lawlaw la sema. Siseh lungawi maw tuzan lam i kan thutlang tar cu bengvarnak in nunnak a humhim ti te kha si tio himi hi kawl tong i idea ummi te kha kan von lak i kan von pawl i lai tong cun hitin kan suah i kawl tong kan von san a si ahcun a tek u nyanga sound e ti kha si tio kan nunnak hi hi kan bengvarnak in a humhim ti kha si i mitui ka simmi hmaisa bik ah a ra ruat thiam cu nan um ding ka na ti ka theih ve tein tio ka rualpi ka hnaṭuan pi pawl hnenah kei covid in ka na zo ka sem tom hmuahhmuah hi covid ka si zo ruangah ralring ten ra um mau ka timi kha bengvarnak timi i hramthok a si ke maw ti ah tla ruahsannak ka nei. Cun tusun tu ni ah kan kut sung i ummi kan handphone maw internet Facebook ah COVID-19 natnak thawn pehtlai in thu le hla tampi an nganmi um tio siama sui siama sui tlan a ngan kawl tong tlan um lai tong tlan um tu hi kan voi khat tonnak a si lo tu hi a voi thumnak third wave tiah a hming kan kawhmi a si tikah. a liamcia mi caan ah khalah COVID-19 natnak hi ziang vek a si i ziangtin kan kai thei i ziang tluk in ṭih a nung timi hi kan theih cia zomi a si. Khai kan theih cia zomi par ah bengvar a ṭul. Chim duhmi cu fimkhur zet in khai thu le hla kan theihmi kha tu ah hin kan nunnak ah kanmah in kan lak lo a si ahcun thihlonak le mitthli tlaknak le duhdawtmi pawl thawn ṭhenawknak in suahtermi a si pang ke maw timi hi ruahsannak kan nei. I curuangah cun tusun tuni ah hi COVID-19 natnak hi tulai i tlangrai natnak a si lo timi hi a hmaisa bik ah bengvar tein kan theih a ṭul. Tio cun hi natnak hi mino maw a sunglam i kan immune system a that a si ahcun kan tuar thei lai. Nain nang cu na tuar thei nain na innsungsang ah immune a ṭhalomi na nu maw na pa maw tio kum upa lam mi tlan um thei asiloah natnak ra nei cia zo mi maw si chu tui tu kan ti pawl thisen sang tio kalnak cun thil dang natnak phunphun a ra nei cia mi hrangah khan nangmah pakhat keimah pakhat daithlan ruangah midang natnak kan sawn ve pang a si ahcun thih caan cu loin minung tampi hi kan thih a si ahcun hihi Pathian in a ra lungawi ve ke maw? Zumtu kan si ruangah thla kan cam i Pathian nih khuakhan a si ko ding tiah thihnak muahmuah hi kan amen thei ke maw timi tla hi keimah pumpak in khua ka ruat ṭheo sui. Curuangah tuzan lam caan ah hin bengvarnak in nunnak a humhim ti i kan sim duhmi a tlangpi a thupi bikmi cu COVID-19 natnak hi ziang vek a si timi hi fiang tein kan thei ding i cucu kanmah nunnak pumpak pakhat cio ah khakha kan la ding i cun na duhdawtmi na innsungsang ah na nu na pa na nau na nupi na pasal kha an nunnak na humhim ve thei ding. Daithlang ding a si lo. Daithlang timi hi zumtu hrangah kan tuah dingmi a si lo. Zumtu ṭha kan si deuhdeuh, kan fimkhur deuhdeuh, kan fim deuhdeuh, nundan kan thiam deuhdeuh a ṭul. Mah le mah zohkhenh awk dan khal hi thiam deuhdeuh si hi zumtu pakhat i nunnak ah kan tleunak le tio cite bangtuk i mi in kan thawtnak an theihnak ding kha kha i nun fimkhur te um le fim fim te i ziangvek hin hna ka hrangah a ṭha i ka innsungsang hrangah a ṭha timi kha kan ruah thiam ding kha a thupi tiah ka ruat. A thupi tuk si rori khami fimkhurnak ti khami khami rori khan in kilkhawi kan ti si ti si tam sawn ah maw cumi si tikah khin khami thawn pe paro in kan ser bet duhmi kan lehla bet duhmi a um si le cu himi page sung khala tampi kan rak tarlang zomi a um ne ta khala kan run tarlang bet vivo ding cun a hlei in mitu te siama sim zo vek in ti thaizan ah kan rinsan zetmi kan upat zetmi Dr. Thanbil Luai in thusimnak tawite a neihmi kha kan run tarlang ding. Cu ruangah page khal ah hin kan rak hmuh cio theina ding ah ti like le share te tla kha kan rak tuah si le cu thu ṭha ṭha thu a thar thar a rami te kha kan rak hmu thei vivo ding. Cu ruangah khami te kan rak tuah cio ding ah khal ka run lo sawm duh si i tuizan caan ah kan lungawi ziang khalo le kan zapi te hrangah ṭhathnemnak kan pek awk thei cio ding timi beiseinak tumpi thawn kan rak song awk cio mi si. Oh si siama Van sim ta duak hrih ding i tu ah in a zohtu pawl maw kan lo seherh tuk ziang ruangah ti len Laimi cu kan mal tuk ti aw kan mal tuk tuah nain nitin a thimi hi kan von theih tikah maw kan mal bet bet ah ri maw ni hra maw zoh awk mei ding innsungsang ah khavek tete khan kan beng a var lo a si ahcun nitin kan nunnak hi kan liam re ro lai ding nain kan beng a var i kan fimkhur a si ahcun tu tik cu caan hi aw kan luat thei ding i midang nunnak kan hum hi thei ding tiah ruahsannak kan nei. Lungawi. Kan lungawi na sa ne ta kan rak tong le sal ding. Nan zaten mangtha. Mangtha.